Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ineso ndili ndi anthu anga amene ndikwatani ndikuwalamula ku Chipani. Ndipo adzidziwanso kuli general kuti ku Chipani. Mtsogoleri wa Anyamata. 2025 16 September. Zidzaenda bwanji? Ayi, ifeyo boma litatenga kale tinene zoona. Ndiponso palibe amene sakudziwa wina aliyense akudziwa kuti boma latani lapita. Ndipo lapita basi. Mota Anyamata atsikana akonzekere kulandira zabwino kuchokera kwa APM kuchokera pa 16 September. Anthu amanena kuti koma DPP itangoti iwineso koma Chisala adzativuta. Anthu amatero ndithu. Ali Chisala adzativuta. Chisale Boma. Bwererenso mboma Chisale. Amene amanena ma amenewo kusonyeza kuti anapanga zoyipa kwa Chisale. Kumufunira zoyipa pa zinthu zimene sanapange. Ine si munthu oti ndimadana ndi munthu ayi. Palibe amene ndingamvute wina aliyense, iwo ndi nkhawa yawo pa zoyipa zimene anandipanga ine. Ndi amaona ngati ndikoza kuabwezera, koma ineyo kunena mopa Mulungu ndi mopa Mulungu. Ndilibe nazo ntchito ndimayang'ana kutsogolo. Lemwati kiti imeneyi ikutanthauza chani kiti imwe? Imeneyi ndi mtsogoleri wa Chinyamata ku DPP. Ndithu. Kandodoka kamene timayenda nako ifeyo. Iyayi abolisa nkathu kameneka. Ndikufuneni zabwino zonse bambo Chisale. Kafe? Kumbuyoko ndithu ndaona kankhokwe kaja. Kankhokwe kamene kakamafika pamalo pa msonkhano wa DPP ndoti mlendo olemekezeka mwini msonkhano wayandikiranso kufika. Nde kankhokwe ndikamene kakufika apa. Kuperekezedwa ndithu ndi Anyamata ena mbuyomo zimene zikutanthauza kuti ndoti agangata atsala pang'ono kufika malo ano fika imene ndiye konvoyi yawo. Amenewa ndi magalimoto amene amanyamula Vice President wa Chipani cha DPP komanso ndaona ali kukumwera njinga zamphamvu. Amatero ndithu agangata style yawo ndimene akamafika pamalo ndiyoti kumbuyoko amene watsala pang'ono kufika chifukwaso tikaona pambuyo pa njinga zimenezo Anyamata aja ayichocho Anyamata adzithu aja nawonso ndithu kufika pamalo. Ndaona Brian agangata ameneyo ndithu kufika pa galimoto imeneyo ayima ndithu mama. Tuone manawatu kudesa Alfred Gangata Vice President kufika pano pa Nthulu kufika pa Nthulu ground kupatsana chanza ndi regional governor Chipani cha DPP achitilitili komanso kupatsana chanza ndi akuluakulu amene afika kuno. Tinanena kuti kwafikanso atsogoleri a mipingo akuluakulu mafumu amene akhale kudzalandira amenewa. Akafe akuoneka kuti ali mchikoka Gangatayo. Iwo asinanganda ku Central Region. Yes. Ndoti akudziwa moponda. Akudziwa moponda. Tichonera kuti akudziwa moponda chifukwa munthu ngati anakayimira udindo Vice President Central Region munthu sungangokhala sukudziwa chomwe ukuchita. Ayenera kuti iwo andi akonkuno akudziwa kuti kodi malo momwe akapondeponde kukopa anthu kuti adzavote DPP ndi muti. Komanso ndinafotokoza Brian kumayambiriro kuja kunena kuti kumeneku ndi kulimba mtima chifukwa kukhala Vice President wa Chipani cha DPP kuno ku Central Region sizophweka ayi. Central Region ndinanena poyamba kuti sizachinsisi matengedwa kuti ndi territory ya MCP. Ndiye kukhala Vice President wa Chipani cha DPP chomwe chimatengedwa kuti sichakuti kuno ku Central kuno nkumachitisanso misonkhano sizophweka adzithemba. Mchithunzi manumo pakanema kapena pa telefoni pamene mukutionera kwina kulikonse Vice President wa Chipani cha DPP the Honorable Alfred Gangata afika pano akupatsana moni ndi atsogoleri osiyanasiyana amene afika kuno. Ndiyetu kwa anthu ochuluka zedi kuno komanso mafumu komanso akuluakulu a Chipani cha Democratic Progressive onse ali ku. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.